Okay guys, selamat berjumpa kembali kita di Bro Ozzy Channel. Okay, pada kali ini kita akan memaparkan kisah beberapa sahabat kita pergi ngabang ke rumah saudara masa tahun baru inilah. Okay, semoga dapat menonton sehingga rancangan ini habislah. Okay, kita saksikan kisah dia. Okay, dan terima kasih kepada yang telah subscribe dan kepada yang belum subscribe, harap di subscribe, share dan komen. Okey, terima kasih atas sokongannya. Ya, biar biar jadi naik di sana. 12. Oh, nanti salah lu ya. Ada 12 naik di sana. Pak Irul nya. Kami kami ke bunga kenglanya, nanti salah lempes. Selalu, selalu. Aus, aus, aus. Aus, aus, aus. Mana tuai nama nya? Nai ane ku pulai ming. Ming. Kajap, kajap. Kana pulau iya. Labi bagi dua nya. No, ah, kawan ni lampau ah. Nah, nunggu pulai semua kita dulu. Masuk ke. Apa nya lala deh. Orang sapa ka Sapa tuju ni nya deh. Nya nya Eh. bagi nya semua. Bagi semua. Bagi semua ni. Oh, terima kasih. Sapa tuju ni nya. Nya. Nya Masuk dong, masuk dong. Nya bagi nenek nya. Masuk. Thank you, thank you. Anak Cina, anak Cina nya. Iya kami nak beri. Ini ngaku deh. Ngake ya nya, ai nya ngake ya. Ai tu ake dia. Alah, nyi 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 ba bilik din. Ba bilik, ba bakul garik bilik din. Nadai agi utai ba kerita dah tutup ami jauh kerita dah.